Acele edin ulan! Çıkar şunu. Haydi. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim hemşire hanım. Ne zamandır yatmaktayım. Belli ki sanki bacımmışsın gibi bakmışsın. Nilacımıza, serumumuza, nemarımıza koşmuş, nileşmemizle coşmuşsun. Kardeş bellemiş, kahrımızı çekmişsin. Misler gibi de kokuyorum. Belli ki yıkamışsın da. Allah razı olsun. Ay yok yok, sizi ben yıkamadım. Şahap yıkadı. Ne? Bittiyse ben ördeğini değiştireyim. Yok yok Şahap Efendi, sen çıkabilirsin. Çık. Şimdi nasıl hissediyorsunuz acaba? Şahap yüzünden mi? İğrenç, kirlenmiş. Ne ördeği ulen? Ördekleri severim ama bu hastane ördekleri beni deli ediyor. Beyefendi sakin olun, niye bağırıyorsunuz? Bilmiyorum, yapımda var. Demek bilmiyorsunuz. Ne oldu bana? Neden buradayım ben? Neden hastanedeyim? Söyle doktor. Neden suratım bandajlıydı? Konuş ulen! Konuş köpek! Köpek mi? Konuş ulen! Bakın efendim, hastaneye geldiğinizde sizi derhal ameliyata aldık. Ameliyat iyi geçti ama kafanızda kurşun kaldı, kurşunu çıkaramadık. Yalan söylüyorsun. Yok, yalan söylemiyorum. Yani kurşunu çıkartmasaydık gerçekten ölebilirdiniz. Yani alışveriş merkezi ya da böyle havaalanı gibi yerlerde biraz öteceksiniz cihazlardan geçerken. Ne ötmesi ulen? Kuş muyum? Nördek miyim ben? Ne nördeği? Bak şimdi nördek deyince aklıma yine Şahap geldi. Bu Şahap meselesini bana hatırlatacak şeyler söylemeyin. Ne ötmesi ulen? Beyefendi çok üzgünüm ama biz de sizin hayatınızı kurtardık. Siz de birazcık ötün ya. Ne yapsaydık, kurşunu bıraksaydınız ölecektiniz. Daha iyi olurdu. Olay gecesiyle ilgili bir şey hatırlıyor musunuz siz? Nolay gecesi mi? Ne olayı? Nolay mı var burada? Yok yok, sakin olun, tamam. Peki neredeydi, onu hatırlıyor musunuz? Ormanda. Ormanda mı? Nasıl yani? Bilmiyorum. Tam da tahmin ettiğim gibi. Beyefendi, tahminlerim doğru çıktı. Hafızanızı kaybetmiş olabilirsiniz. Yalan söylüyorsun! Bakın, isterseniz şöyle ispatlayabilirim. Adınız nedir lütfen, söyler misiniz? Burhan Çaçan. Burhan Çaçan'dır. Ben de Mahmut Tuncer, memnun oldum efendim. Olacak iş mi ya? Bakın gördünüz mü? Adınızı bile hatırlamıyorsunuz beyefendi. Ne oldu? Ne güldün? Bana mı gülüyorsun? Yaralı, çirkin suratıma gülüyorsun değil mi? Haydi gül. Dışarıdan NATO küstah kahkahalarını. Haydi gül! Ay kusura bakmayın, benim biraz sinirlerim bozuldu da. Böyle manyak manyak konuşuyorsunuz, sanki eski Türk filmlerindeymişiz gibi, anlamadım yani. Kusura bakmayın. Eski Türk filmi mi? Sen benim eski dediğin, püskü dediğin, binbir güçlükle çekilmiş, sinema aşkıyla çekilmiş filmlerime dil uzatamazsın. Sen benim yanımda ustalarıma ve onları seslendiren nice ustanın yorumuna manyak manyak diyemezsin. Yeşilçam ahlakı diye bir şey var ulan! Ya beyefendi ne yapıyorsunuz? Sakin olun lütfen. Bakın Yaman Bey, gerçekten öyle ciddi bir yara izi falan yok suratınıza. Aynayı ver hemşire, aynayı. Bakın efendim, bakın. Bakın görüyor musunuz? Yok yani, sakin olun, bu kadar sinirlenmenize gerek yok. İz falan yok. Burada küçük bir yara izi var sadece. Bunun için mi mumya gibi sardınız beni? Sen hayatında hiç kedi mi görmedin de bunu yara sanırsın, soysuz! Beyefendi küçük bir estetik ameliyat yaptık oraya. Ne? Kurşun kafanızdan böyle bir parça deri kaldırmış. Biz de poponuzdan aldık o derinin aynısından, hop yapıştırdık. Harika oldu. Uzaktan hiç belli bile olmuyor. Süper estetik oldu yani. Ne? Hazır elindeymişken
2 tane de silikon yapıştırsaydın bari. Nasıl? Ne nasılı? Manyak mısın sen ulan? Hemşire, sakinleştirici getir çabuk. Hafızamızı kaybettik ama kendimizi kaybetmedik çok şükür. Hislerim beni yanıltmıyorsa nestetikten hoşlanmayan, botokstan hiç haz etmeyen sarp bir yapım var. Şimdi derhal bir tabanca bulacak, seksi kafatasımı düzelttiğin yerden tekrar bozacaksın. Ne? Kafama sıkacaksın ulan! Olur mu öyle şey beyefendi? Yani ben sizin hayatınızı kurtaracağım diye neler çektim. Şimdi gidip bir daha kafanızı sıkıp sizi mi öldüreceğim ya? Yapacaksın doktor. Bana bu iyiliği yapacaksın. Hafızasını kaybetmiş küçük bir balık gibi yaşamaktansa alnına sıkılmış vahşi bir antilop gibi ölmeyi yeğlerim. Yapamam. Yapacaksın ulen. Olmaz beyefendi, yapamam. Yapacaksın diyorum. Şahap! Yapacaksın. Şahap! Yapmam. Ne oluyor doktor bey? Bağlayayım mı? Sen kimi nereye bağlıyorsun? Soysuz köpek! Beyefendi ya sakin olun, bakın. Zamana bırakın. Zamanla yeniden hatırlayabilirsiniz. Gerçekten yapmayın. Yalan söylüyorsun. Yalan! Şahap sapla. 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 Yıkadın yetmiyormuş gibi. Şimdi de bir şey mi saplayacaksın ha? Köpek! Aa! Oha! Çüş! Psikopat mısın sen ulen? İnsana elinden narkoz batırılır mı ulen? Neler oluyor bana? Hemşire. Gel yatıralım hemen. Başım Yatıralım. dönüyor. Yatır. Neden yatırıyorsunuz beni? Nestetik mi yapacaksınız? İstemem. Allah'ın yaptığını kula bozdurmam. Botoks batmam! Bağlayın şunu be, çabuk bağlayın of! Lan ne manyak bu ya! Hayatımda böyle hasta görmedim ben be! Of! Ya ilk defa bir hastadan tokat yiyorum ben! Geç. Buyurun efendim, buyurun lütfen. Buyurun. 79 numaralı oda burası değil mi? Burası. Nedir efendim şikayetiniz? Eşim efendim. Kendisi kocalık görevlerini yerine getiremiyor da. Gerçi benim bu konuda hiçbir şikayetim yok ama. Pınar, şunu bağıra bağıra söylemesene. Her yerde rezil etmek zorunda değilsin beni. Hayatımı mahvettin be. Mutluluğumu çaldın. Çıkıp ana haber bültenlerine haykırmadığımı şükretsen. Ya ben çok mu mutluyum sanki? Çok mu mutluyum? Doktor, Çin'den Amerika'ya kadar her yere gittik. Her yere baktık ama yok. Hiçbir çözümü yok. Eniştemin hemoroid problemi burada çözülmüştü. Çok methetti. Biz de bir de devlet hastanesinde deneyelim dedik. Çok saçmaymış. Ama size acil şifa ve ilk yerel seçimlerde tek başınıza iktidar diliyorum. İnşallah. Efendim gelin biz testler için siz de şöyle diğer laboratuvara gidelim hanımefendi. Siz burada bekleyin lütfen. Gelin beyefendi, gelin. Erotik dergi sever miyiz? Ha? Evet, yalnız... Test yapacağız ya. Yaban. Yaban yaşıyorsun aşkım yaban. Yaban kendine gel. Yaban. Ne oluyor? Dokunma bana Şahap. Şahap! Şahap kim yaban? Ben Pınar aşkım ben Pınar. Kim? Yaban Pınar ben. Şaka yapıyorsun değil mi kuzum? Yaban mı? Kuzum mu? Yaban çok uzattın ama bu şakayı. Kusura bakmayın. Sizi hatırlayamıyorum küçük hanım. Az önce Şahap denen o soysuz sakinleştirici zerk etti vücuduma. Gerçi ben küçükken Gaffur dedem yılan zehrine, yalana ve sakinleştiriciye karşı şerbetlemişti beni. Hatırlıyorum galiba.